Kenapa iklan Honor of King itu nyenggol banget? Bahkan mereka menyebut kompetitornya secara langsung, yang tidak lain adalah Mobile Legends. Lah emang boleh bang? Oke, yang suka main game like lu dong. Oke, makasih. Jadi Brokoli pribadi sudah melihat secara langsung beberapa iklan Honor of King. Yang di iklan tersebut mereka menyebut nama kompetitornya. Ini nih contohnya. Nah, jadi sebenarnya boleh nggak sih nyenggol begitu? Brokoli pribadi juga nggak tahu cuy. Tapi sebelumnya juga pernah kejadian begini, yaitu iklan Samsung yang nyenggol iPhone. Gimana menurut kalian?